La guerrière des trois royaumes. Autrefois, les royaumes de Soleria, Tandor et Elmira formaient un seul et même peuple, unis par le sang, la culture et la prospérité. Ensemble, ils vivaient en paix, jusqu'au jour où une femme au cœur de pierre, Dame Verna, épousa le roi de Soleria. Belle et rusée, elle sema peu à peu la méfiance entre les trois souverains. Par ses manipulations et son poison verbal, elle divisa les royaumes, creusant entre eux des murs invisibles faits d'orgueil, de rancune et d'avidité. Dès lors, Soleria devint plus riche que jamais, exploitant les ressources des deux autres sans jamais partager. Tandor sombra dans la pauvreté et Elmira fut oubliée comme une terre sans nom. Le peuple souffrait, mais les rois, aveuglés par leur fierté et les mensonges de Dame Verna, refusaient de tendre la main. C'est dans ce chaos qu'émergea une jeune fille du nom de Alena. Orpheline d'Elmira, élevée par les sages de la montagne, elle était plus qu'une guerrière. Elle était porteuse d'un ancien serment, celui de restaurer l'unité brisée. Alena était forte, rapide, mais surtout, elle avait un cœur juste. Elle décida de partir seule en mission. Dans Tandor, elle soigna les blessés et défendit les paysans contre les pillards. Dans Soleria, elle affronta les chevaliers d'élite, osant parler vérité au roi devant sa cour. À Elmira, elle rassembla les derniers gardiens de l'histoire oubliée, réveillant en eux la mémoire du passé. Mais son combat le plus grand fut contre l'orgueil. Elle réussit à capturer Dame Verna, non par la force, mais en exposant sa traîtrise devant les trois rois réunis. Dans une assemblée mémorable, elle révéla les lettres volées, les ordres secrets et les alliances empoisonnées de Verna. Les trois rois, humiliés mais touchés par sa bravoure et la souffrance de leur peuple, se regardèrent enfin dans les yeux. Ils comprirent alors, ils signèrent un pacte nouveau, cette fois non dicté par la royauté, mais par le peuple. Est le courage d'une fille venue de nulle part. Et Alena, la guerrière sans couronne, devint le symbole de l'unité retrouvée.